Tutorial melipat box nasi. Tadinya ini masih lembaran begini guys. Nah, kita lipatin sendiri. Tuh. Buka. 3, 4. Nah, ini ada 4 sisi. Nah, terus ada cangkalannya tuh. Sangkutin, sangkutin lagi. Nah, jadi begini. Sebelah sini juga sangkutin lagi. Sebelah sini disangkutin juga. Jadinya seperti ini. Kita tumpuk. Oke guys,